Shamhlaigh mé mo shaol le do thaobhsa i gclúid do chroíse. Is mise Sinéad Ní Uallacháin a bhíonn ag obair le Raidió na Gaeltachta agus táim ag súil go mór leis na Gradaim Cheoil a bheidh ar siúl mí Eanáir i gClub an tSiúcra. Tá súil agam go gcífidh mé ann sibh. Airím aoibhneas i dtaisce i bhfáisceadh na hoíche. Táim ag éisteacht le Róna anois agus is dócha sa chéad chuid den amhrán tá sí ag déanamh cur síos ar bheith ag titim i ngrá agus cé chomh sábhálta agus cluthar a bhraitheann tú nuair atánn tú ag titim i ngrá agus tú chomh dlúth le duine éicint eile i do shaol. Ach sara fada ansan tagann athrú ar an scéal agus scéal eile ar fad atá ann. Is maith liom an banna ceoil seo, an sórt mishmash a thagann le chéile. Tá ceoltóirí acu ó Dhún na nGall, ceoltóirí ó Shasana, ceoltóirí ó Chorcaigh chomh maith, Bleá Cliath. Mar is tú grá mo chroí. Mar is tú grá mo chroí, a deir sí, is mo chiall. Mar is. Is dócha sin é é, sin an scéal atá ann, titim i ngrá agus ansan taobh eile an scéil, titim amach as an ngrá san. Comhghairdeachas leo. Tá súil agam go n-éireoidh go maith leo ag na Gradaim.